Войвыв десантлӧн волонтёръяс сигӧртісны республикаса кар-районъясті ветлӧм. Том водзмӧстчысьяс вӧліны Вуктыл, Печора, Кулӧмдін, Мылдін, Удора районъясын. Бур зільӧм йылысь репортаж. Опа! Поткӧдлыны пес кужӧ отрядӧ быд пырысь. Ӧд унджыкыс ветлӧны районъясӧ некымын во нин. Юля кык во сайын кутчысис уджӧ. Таво ветліс нин Кулӧмдін районӧ. Мы посетили три села. Это было село Помоздино, это было посёлок сельского типа Диасерье и деревня Скородум. Ми ветлім Помӧсдін, Диасерья, Скӧрӧдумӧ. Весалім лым, керка вевтъяс, отсасим войнаса челядьлы. Некымын керкаын весиг обӧйтчим. Таво войвывса десант воліс нин Вуктыл, Печора, Кулӧмдін, Мылдін, Удора районъясӧ. Отсасисны войнаса ветеранъяслы, тылса уджалысьяслы, вермытӧм йӧзлы. В этом сезоне мы апробировали очень много новых направлений. Таво ми видлім выль туйвизьяс асланым уджын. Ӧні миянкӧд ветлӧны медикъяс, тайӧ студентъяс. Велӧдчӧны медколледжын либӧ СГУ-ын, либӧ кодкӧ помаліс нин велӧдчӧм. Боечьяс отсалӧны и улич йӧръяс сӧстӧммӧдӧмын. А нӧшта паныдасьлӧны челядькӧд, нуӧдӧны мастер-классъяс. Прям пушистый. Весиг концертъяс петкӧдлыны удитісны, уджалӧм костысь сьӧлӧмсянь, мед шойччыштны. Холодный февраль нам не помеха, мы счастье и радость несём в каждый дом. Любые проблемы мы встретим со смехом, мы снежные десанты об этом споём.